Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Milton Molombil deka begulai enggau kita ba Buletin Dukas Bagi Iban. Batang berita malam tu, Pelilih Bau deka terus nerima pemansang infrastruktur lebih agi dikena ngangkatka sektor dagang temuai. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah lebih 100 juta ringgit agih belanja udah dikemendarka ungkup jalai lama Kuching Bau dikena ngaga jalai alun dua begembar. Jalan Kuching Bau mau dua saluran, dual carriageway. Jeraya iya walaupun nya si jauh lebih 100 juta. Udah saya lulus. Tendernya tahun baru bulan 4. Inilah dasar kita, kita kangkumkan semua. Yang ada peluang untuk mengurus, mereka dapat mengurus. Jadi jalan tu, don't worry Miro, will be there. Will be there. 3 years time dia akan cepat dan terusnya dapat kita membangun antara Bau dengan Kuching. Bejaku maya berjadi ke program Sarawakku Sayang di Pasar Siniawan Bau kena hari 3, Premier Sarawak madah ke Bau ulih nyadi hub dagang temuai. Pia mega ku iya Sarawak Delta Geopark dekat diangkat jadi Geopark Global dengan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO. Kelimpah harinya Premier Sarawak belak madah, Sarawak dekat numbuh ke kompeni penerbai bilun Kediri Empu dalam tempoh 3 bulan tu. Kena nak bawakan pelancong ke Sarawak. Kini tu daripada luar negara mesti pergi ke KL dulu. Yang ngisi immigration form. Dah kaya dari KL pergi ke Kuching ada lagi immigration form. Jadi pelancong kata apa hal kami ngisi 2 kali. Apakah Sarawak si sebagian Malaysia? Kata sidak pelancong. Jawab kita, tu adalah right Sarawak. Kita punya hak. Siapa datang Sarawak mesti ngisi form. Walaupun kita dalam Malaysia, hak immigration adalah hak negeri Sarawak. Kalau nya si dapat ngisi form, kita ngantar belon kita punah. Bak program kesebaka Datuk Petinggi Abang Zohari Megak minta rakyat lebih lagi di Pelilih Bau terus memberi sukung ngagai gabungan Parti Sarawak GPS alai seminar GPS di uliah ngangkat ke Sarawak. Belak datai Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandik Sarawak, Datuk Roland Sagah Wee Inn, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak, Datuk Dr. Jerip Susil, Sapit Menteri Pengangkut Sarawak, Datuk Henry Heri Jinep, Kabar Kongsi Negeri Adun Serembu, Miro Simoh serta temuai di Pebasa Kebukai. Berjaku ba program kesebaka Adun Serembu Miro Simoh Madah, penumbuh Greater Kuching Coordinator Development Agency GKCDA di Keandal dekat ngangkat ke pemansang genturung pendiau Bangsa Bidayu Aribau Lunduk Nyentuk Serian. Kok ia Perintah Sarawak udah ngemendar ke agensi barunya seririh ngau pelin ngelengkas ke pemansang bandurnya. Dan kita juga berterima kasih sama sekali kepada Yang Amat Premier kita karena telah meluluskan apa yang disebut sebagai Greater Kuching Coordinated Development Agency ataupun GKCDA yang saya rasa mencakupi kawasan kawasan Bidayuh terutama sekali, terutama sekali kawasan-kawasan hinterland Bidayuh daripada Serian sampai ke Lundu. Ini merupakan satu langkah panjang dalam membawa perubahan landscape pembangunan ke kawasan kita, terutama sekali masyarakat Bidayuh dan juga masyarakat Cina dan masyarakat Melayu yang berada di dalam kawasan GKCDA ini. Berbangunnya program Sarawakku Sayang sebagai hari pengeransing perintah nyempil ke kawal ngau rakyat serta perkara bekau servis ngau polisi perintah. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS Grace John Lee bisa report dikunci ke Aribau. Salam sejahtera dan salam Sarawakku Sayang. Saya Grace John Lee kini berlintas langsung di Pekan Siniawan Bau yang merupakan lokasi ketujuh program Sarawakku Sayang dilaksanakan di seluruh Sarawak. Program Sarawakku Sayang adalah salah satu strategi Kerajaan Sarawak untuk terlibat secara dekat bersama rakyat dengan kaedah turun padang kerana ianya bertindak sebagai pusat setempat untuk mereka dapatkan akses secara langsung bagi khidmat dan produk dan nasihat dan aktiviti lain-lain. Tinjauan saya hari ini mendapati lebih daripada 12 booth yang menawarkan pelbagai khidmat kerajaan dan pameran. Hadir merasmikan program Sarawakku Sayang pada hari ini iaitu Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Zohari Tun Datuk Abang Peng serta dif-dif kenamaan yang lain. Saya Grace John Lee melaporkan untuk UKAS. Kembali ke studio. Berita di Marudi, kelimpah program nyukat kelingi Tanah Hak Adat Bumiputera NCR inisiatif baru, Perintah Sarawak belak berjalai ke pengawal nyukat lot siko-siko nitih ke peminta ke udah di Kemendar. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan Mada, tanahnya udah disukat perimeter di Gazet dengan Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri serta nitih ke peminta rakyat. Ku ia sebengkah program randau dekat diatur ngau sidak ke minta sukat tanah NCR dikenal merik penerang lalu minta penemu sidak sebedau pengawal nyukat tanah digagak. Ia berjakut bunyinya maya berjadi ke pengawal nyuak ke surat pala tanah bak baru Seksyen 18 Long Panai ngau Gazet bak baru Seksyen 6 Sungai Arang, Sungai Buloh Bakong ngau Sungai Kejaman Miri di Dewan Masyarakat Marudi kena hari 1. Bak program kesebaka beberapa bengkah bantu orang dagang bak baru upis Menteri Dagang Antarabangsa Industri engau Pemberanak Pukuk Mintred Sarawak, Kaunsil Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC engau Tekun Nasional Belak Disuaka. Berita di Miri, simpang Vista Perdana ke baru di Jalai Pintas Link Miri ke Besemak engau South Lake udah dibuka ngagai Mensia Mayuh. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah simpangnya dekat ngemuntang ke pejalai Mensia Mayuh lalu nak ibu berkenak ke simpang Pujut Link. Now this is going in only because go out they can turn up from there, so don't need one way in, so that others want to return just from coming from the town that side, then they can have a U-turn there and turn in from here to Vista Perdana. Okay? Right? I go out, no problem. Go out, you can go there and use that and go up to Lutong, no problem. Only here, coming back to turn into Vista Perdana. Huh? Ia berjakut munyinya, maya ditanya udah berjadi ke simpang Vista Perdana di Miri kena hari 1. Datuk Seri Lee nambah ke jakut ia, kontraktor nayem dekat ngagak jalai dikena nyambuang ngagai jalai alun Pan Borneo dalam minggu tu seraya ngagak jalai penamak ngagai Vista Perdana. Berita di Lunduk, beranak kampung Matang Terap dia tu berengkah nerima air bersih serta likun udah projek air alternatif Sarawak Sawas tembuk digagak bulan Oktober tu tadi. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak Datuk Julaihi Narawi madah, projek berungkus 4.39 juta ringgit maik pemayat ngagai uruang 120 ikut orang bak genturungnya. Kok ia tok mandang ke pengeransia Perintah Sarawak bak baru pegai gabungan Parti Sarawak GPS nganggap projek ungkup rakyat Sarawak dikena mutar ke penanggul air bersih. Ia berjakut munyinya maya berjadi ke projek Sawas di Matang Terap, Lunduk kena hari 2. Datuk Julaihi kemega Adun Sebuyau madah, sistem Sawas tu dikenanya dia ke air bersih ngagai menua pesisir, lalu sistem di kampung Matang Terap tu Siti Ari Endur kedigagak pengelica Unimas. Bab program kesebaka, calon gabungan Parti Sarawak GPS Parlimen Santubong Datuk Seri Nancy Shukri maya ditanya media madah Matang Terap ti berpelasar ke eko dagang temuai berguna ke mayuh agi perengka guna infra. Kok ia tu dikena ngasil ke produk dagang temuai ke baru dikena nambah ke penatai pemisi nengah sektornya. Datuk Seri Nancy madah jalai penghidup orang berikan di kampung Matang Terap belak dekat diangkat lalu oleh mata temuai ke dekat ngelawat ndur tu. Ngalih ngagai berita di Miri, program berkawal dengan perintah sebagai ari cara pertubuhan pemulihan dalam komuniti PPDK di Sarawak nyungkak ke atur pengawak sida. Sapit Menteri Pemansang Raban Induk Nembiak dengan Pengelantang Mensia Mayuh Sarawak, Datuk Rozi Yunus madah, programnya dikena Upis Pengintu Pengelantang Sarawak, Upis Pemansang Orang Timpang Pendiau Malaysia, dengan pengatur PPDK Sarawak berkongsi ke penelebak serta penemu ke baru. Jadi pengajuran program libat urus untuk PPDK Sarawak ini sangat berguna bagi kita sebab dalam masa yang sama ini adalah peluang untuk kita berkongsi ilmu, berkongsi pengalaman kerana kita yakin setiap PPDK punya cara, punya halangan, punya kekangan yang tersendiri dan ada yang punya kekuatan tersendiri. Jadi ini adalah platform kita untuk bersama berkongsi pengalaman selain daripada menimba ilmu yang baru di antaranya, ya. Terutama bila melibatkan Tentang pentadbiran dan amalan pengurusan ya. Iya bejaku munyi nya maya bejadika pengerami makai lemai Appreciation PPDK Sarawak 2022 beserimbai enggau program bekaul enggau perintah PPDK Sarawak di Miri kena Hari Satu. Berita nangkan ke tu, rayat Malaysia begunaka perintah ke tegap sereta ulih nyungkakka ekonomi menua. Chalun Gabungan Parti Sarawak GPS Parlimen Stampin Lo Ker Chiang madah, semina gaya politik ke tegap aja ulih matak pemeranak puku ari luar lalu beranakka puku di Malaysia. Kalau kita ada kerajaan yang stabil, politik yang stabil, investor akan masuk. Ya. Bila investor masuk, kita punya ekonomi bagus, orang rakyat di Malaysia akan bagus juga. Iya bejaku munyi nya maya ditanya pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS maya ngabas pengawa ngundi tumu di Kem Semenggo Batu 7 di Kuching kena Hari Dua. Nangkan ke nya Adun Batu Kitang nya mega madahka GPS deka menggai tanggung pengawa ke besai numbuhka perintah besai udah pengawa bepilih besai ke-15 PRU 15 tu. Saya harap kita dapat sokong GPS. Ya. 31 kerusi hantar ke dalam parlimen. Ngalih ngagai berita pengawa bepilih besai ke-15 PRU 15. Bisi 2053 Raban Polis Diraja Malaysia PDRM Kontijen Sarawak udah dianjung ngagai menua pelilih di selampur negeri kena Hari Tiga lalu bejaga sepemanjai PRU 15. Ari penyampaunya bisi 1272 iku pegawai polis ari IPK Sarawak, Pasukan Gerakan Am Batalion 11, IP Brigade, Pulapol Sarawak, Polis Marine enggau Pelatih Plak deka dianjung ari Induk Opis Kontijen IPK Sarawak. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri madah semua sida mesti ba palan ngundi 3 hari sebedau hari ngundi. Jadi pada pagi ini kita telah mengadakan acara flag off di pelepasan bantuan sumber manusia ke 31 daerah di 31 kawasan parlimen meliputi 28 daerah pentadbiran polis daripada selatan di Lundu sampai ke zon utara di Limbang, di Lawas. Di dalam pelepasan ini kita dah bagi penugasan kepada KPD dan KPD akan terima bantuan sumber manusia dan seterusnya mengaturkan penugasan-penugasan bantuan sumber manusia ini untuk penugasan pada hari ini, iaitu menjaga transport undi, menjaga saluran dan penyumbahan undi dan seterusnya mengawal keselamatan di daerah-daerah itu. Okey. Ia berlaku munyinya maya berjadi ke flag off bantuan sumber manusia PRU 15 di Palan Engkah Kereta Terbuka IPK Sarawak. Nangkan kenya ia mega madah PDRM Sarawak ransin nitih ke undang-undang dikena nyaga pengelikun enggau pengelantang rakyat Sarawak. Naka tu dulu edisi malam begulai ngau aku Matthew Malumbil. Berita ke sili agi tau dipedak nengah semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag berkongsi penerang ke amat.